اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد تصفى صلى الله عليه وسلم ما سر الأحلام بما ذلك عن كتابة الفضول الأوراق كان صلى الله عليه وسلم الناس خلقا وخلقا أول من بدر محلاك سبقا أو سبق المؤمنين حلما وريقا برا رعوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الحلق الصحن واللبن والداوي على المعنى الزجاج إجادعه مسكين إجابه إجابة معزلا وهو الأبو شفيق الرحيم واليتيم والرملا والمع شهادة أحلاك هيبة القوية التي تتعد منها فرعز العفوية من البرية ومن تسديد يفترق الكروب والمناظر وبعلم ذكر تضبيت المجالس والمحام قلبي واسم الحبيب وشعني والعلا بمدي ومكانه وصوت العد قد عرمتها حزن على نبي صحابي إنانه وهو إن البسط على الكلام ما تدبير ما فاته العلم من واقع المولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التقريب والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك عين أقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يشرح الملك ما شئت كريم وعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها النشوانا أين المحبون الذين عليهم بدل النفوس مع النفائس هذا. Demi Allah, tidaklah disebutkan nama Nabi Muhammad SAW di samping orang-orang yang mencintainya, melainkan akan tersentak karena kerinduannya dan hilanglah segala kesusahannya. Di manakah para pecinta kepada Nabi Muhammad SAW yang dia mampu mengorbankan di jiwanya juga hartanya untuk kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sebagaimana yang sudah berjalan setiap malamnya, alhamdulillah malam ini adalah malam ke-22 di dalam perjalanan Maulid Arba'in. Sebelum kita bacakan doa daripada Maulid, kita dengarkan sedikit kisah tentang baginda Nabi Muhammad SAW agar kecintaan kita terus bertambah dan kecintaan kita ini menjadi penyebab berubahnya kehidupan kita. Tidaklah disebutkan, diceritakan tentang Nabi Muhammad SAW kepada seseorang melainkan dua hal, ada yang senang atau yang tidak. Ketika kita senang mendengarkan kisah Nabi Muhammad SAW, maka itu adalah ciri bahwa orang tersebut mendapatkan keberuntungan. Dan apabila kita tidak senang atau biasa saja mendengarkan kisah Nabi, tidak tersentuh sama sekali, maka itu adalah alamat sekawah, alamat celaka. Mudah-mudahan kita. Alhamdulillah, kajian kita pada malam ini membahas tentang apa-apa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW di tahun pertama setelah hijrahnya Nabi Muhammad SAW kota Madinah. Karena hanya melanjutkan saja dari kajian kita yang kemarin bahwasanya telah panjang lebar perjuangan Nabi Muhammad SAW ketika beliau hijrah, perjuangan yang luar biasa. Begitupun sesampainya beliau ke kota Madinah, kota yang mana kota ini dulu penuh dengan sengketa. Sejarah kota Madinah ini dulu sangat begitu suram. Bahkan ada dua golongan daripada kaum
yang mana di golongan di pada dua kaum tersebut selalu ribut, nggak pernah damai. Dan juga ada embel-embel orang Yahudi. Jadi orang Yahudi itu dulu di Madinah sangat ramai, sehingga Madinah ini terus berlomba isinya. Ini hanya berlomba, hanya berkelahi, hanya permusuhan yang ada. Sampailah Nabi Muhammad SAW diutus ke tempat tersebut. Jadi kalau seandainya ada seseorang habib atau seandainya ada seseorang ulama atau kiai yang mana mereka kalau diutus ke suatu tempat berarti di tempat tersebut lagi nggak beres. Ya, jadi kalau nggak beres. Begitupun Nabi Muhammad SAW hijrahnya beliau ke kota Madinah untuk menyatukan orang Madinah, untuk menjadikan kota Madinah menjadi Madinah Al-Munawwarah, yang tadinya namanya Yathrib artinya penyakit menjadi Thayyibah. Madinah itu Thayyibah menjadi kota penyehat, kota yang bikin kita sehat dari segala penyakit, penyakit hati dan penyakit lainnya. Maka melanjutkan saja. Wa fiha taqatil mu'afah 'ala al-haqqi wal muwasah wa tawarith bainal muhajirin wal ansar. Dan di tahun pertama juga sebagaimana Al-Fadhil kemarin sudah memberitahu secara menghafal sejarah untuk selalu ingat dengan Nabi Muhammad SAW. Yang pertama mengingat kejadian-kejadian ketika beliau menjadi Nabi, setelah diutus menjadi Nabi, dan mengingat kejadian-kejadian setelah beliau hijrah ke kota Madinah, atau yang sekarang kita kenal dengan tahun Hijriyah. Itulah awal mula dihitung dari pertama hijrah Nabi Muhammad SAW. Pada tahun pertama Nabi Muhammad SAW menyaudarakan antara orang dari Mekah, sahabat-sahabatnya pengikuti dari Mekah, dengan orang yang ada di kota Madinah. Makanya ada istilah muhajirin dan juga ada istilah ansor. Muhajirin itu khusus untuk sahabat-sahabat dari kota Mekah. Nah, yang ansor itu sahabat-sahabat khusus yang ada di kota Madinah. Maka ikhwani, inilah penyakit kita. Jadi kalau ada penyakit-penyakit kita ini, kalau kita misalnya pendatang, itu kadang susah diterimanya. Nah, kalau pendatang ini, kamu ini pendatang di sini, kamu boleh dakwah. Ini mohon maaf, sampai ada aki-aki yang berani menjadi DKM di masjid, padahal dia nggak punya ilmu. Dikasih masukan sama orang kampungnya bahwasanya kiai ini nggak bisa ngaji, baca Al-Fatihahnya nggak bisa tasbihnya, tapi dia bilang, wah kamu berani melawan dengan saya sepuh di sini. Nah, ini yang menjadi apa? Menjadi penyakit kita di Indonesia. Terlebih di Kulon, di daerah kita ini banyak banget orang-orang yang apa? Terlalu memuliakan yang lebih tua tanpa mendahulukan ilmu. Memang bagus secara adab, secara akhlak, yang namanya mengutamakan orang tua itu harus diutamakan. Tapi yang tua juga harus menyayangi yang muda dengan memperhatikan dan mendahulukan ilmu yang lebih bermanfaat, sehingga semua amal diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitulah cara Nabi Muhammad SAW, yang mana ketika beliau baru sampai ke kota Madinah, beliau langsung menyatukan antara persaudaraan orang yang di Mekah dan juga orang yang di Madinah. Nah, itu yang pertama. Kemudian di tahun ini juga lengkap sudah pembangunan di kota Madinah, daripada masjidnya, daripada rumah Rasulullah SAW. Di tahun pertama itu semua langsung kelar dan langsung sempurna. Dan juga yang kejadian yang terpenting sebelum saya tutup, hilangnya adat istiadat permusuhan di sana. Bahkan orang Yahudi sekalipun itu menyambut kedatangan Nabi Muhammad SAW. Mereka bergembira membaca syair bersama-sama, tala'al badru alaina min thaniyatil wada'. Itu semua dibaca, dilantunkan untuk apa? Untuk menyambut kehadiran Nabi Muhammad SAW. Tentu perjuangan ini tidak begitu saja, melainkan Nabi Muhammad mengutus dulu sebagian sahabat-sahabat yang berjumlah 80 orang untuk berdakwah di kota Madinah, kemudian menyambut Nabi Muhammad SAW. Semoga mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini tidaklah pulang dari sini kecuali menambah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad SAW. Tidaklah kita pulang dari majelis yang barakah ini kecuali kita semua mendapat syafaat dari Nabi Muhammad SAW. Kata ini, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La
Shah
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ولما نظم الفكر من دار الأوصاف المحمدية عبودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب العزة تهد الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشراف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. وصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وعفيز سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، كالأب الأكبر المحبوب لك والمخلد بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومذهب راسم ذلك بعبادك وشارك لأهل بلادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرافه مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركتنا وسكنتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحصين رقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طريق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا نأتمن برحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وكننا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا إليك مشتبين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووالاه اللهم ببركة وشريف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات
منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا واكفر اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين واقصد الأهداف بولاد الحبيب جميع النواهي والأقطار وأيدهم بتائب من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين واجعلنا يا رب بالحس الحصين من جميع البلايا وفي الحس المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير الأجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب بالأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منصور وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Ya Rabb, wa